Twi rok tukubai mani ready rok wngnai sitrai tongkha, cream rok phuljaya kho. Kanta. Selermani borok rok ma berai khe se aram nangkha mo. Borok. Selermani borok rok ma berai berai khe. O, amo ani mare se call khai tongkha bole. Hello, mare, sadi. Boro thangnani? Kailabari o? Ako ang call khainai no nono taisa do. Tongra de ang logi songno sai naigra na da. Da ako. Ano oro Kailabari thanani rang bo kwrwi, tamo se khainani. Ang logi songno rang sanai naigra na bo. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। Naitho, naitho. Ang Kailabari thanani kisa rang rwgadi 5000. Boroni ra? Saboni Kailabari thani? Do, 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 kisa. Rang kwrwi rogo. O, khele se busuk rang sabai kha nwng Kailabari thana na oi. को पैसे पत्नी के पास रखना चाहिए। पुरुषों को जितना कमाओ, सारा पत्नी को दे देना चाहिए। लक्ष्मी के पास धन होने से लक्ष्मी बढ़ती है। पैसा अपने पास नहीं रखना चाहिए। अरे, मैं सुना है, दिसंबर को मैं नहीं ला रहा, मैं नहीं करना है, नहीं करना। मेरे पास पैसा नहीं है।